פיין אונז האלט מיר דא די גמרא דף קי"ג עמוד א', ביי די גמרא, מ'האט געזען די משנה נעכטן, און יעצט האמיר א גמרא, און מ'גייט אנהייבן פון די נושא פון פרה אדומה, ברוך אתה אדוני למדני חקיך. איז אזוי, אונז האלט מיר דא, איז די ערשטע הלכה געשטאנען אז א פרת חטאת, א פרה אדומה וואס מ'האט געמאכט חוץ מגיטו, איז מען נישט חייב אויף דעם שחיטה חוץ, פשט איז דא א מקום וואס הייסט גיטא, דאס איז די פלאץ ווי מען מאכט די פרה אדומה, און אז מען מאכט עס חוץ פון דעם, איז וואלט געווען א הוה אמינא אז מען איז חייב שחיטה חוץ, ווייל דאס איז די פלאץ, קא משמע לן אז נישט. אמר ריש לקיש חוץ, וואס הייסט חוץ מגיטא? חוץ ממקום הבדוק לה. כאילו די שאלה איז פארוואס איז די מקום גיטא איז אזוי special, איז ווייל היות דאס איז א מקום בדוק פון טומאה, מען מאכט דאך א פרה אדומה דארף זיין זייער careful ס'זאל נישט זיין טמא, איז דאס א מקום, איז דאס וואלט געווען א הוה אמינא אז חוץ ממקום הבדוק לה, די special פלאץ מען האט בודק געווען פאר איר וועגן, וואס? א גאס, א גאס איז די פלאץ ווי מען האט דארט פארברענט די פרה אדומה האט געהייסן א גאס, ווייל ס'איז אזוי ווי א גאס, א גאס איז א פלאץ ווי מען מאכט וויין. Okay. חוץ ממקום הבדוק לה. יא. אזוי זאגט רשי אין די משנה, דף קי"ב עמוד א'. איז מאי חוץ מגיטא אמר ריש לקיש ממקום הבדוק לה, אמר ליה רבי יוחנן, והא כל ארץ ישראל בדוקה היא, גאנץ ארץ ישראל איז בחזקת אז ס'איז נישט טמא. איז וואס איז די ווארט דא דאס מורא אז היות ס'איז נישט בדוק לה איז עס וואלט געווען א הוה אמינא אז ס'זאל זיין שחיטה חוץ? ניין, גאנץ ארץ ישראל איז בחזקת בדוק. אלא ברבי יוחנן, ששחטו לפנים מן חומת ירושלים, אז די מצוה פון פרה אדומה איז אז עס דארף זיין חוץ חוץ לעיר, חוץ חוץ למחנה, און ממילא עס וואלט געווען א הוה אמינא אז אויב עס איז בחוץ ירושלים איז וואלט מען געווען אויף דעם נישט חוץ, לפנים מחומת ירושלים, יא חוץ מחומת ירושלים איז די מצוה. אבער עס וואלט געווען א הוה אמינא אויב מען מאכט עס לפנים מן החומה וואלט מען געווען חייב אויף דעם ווייל ס'איז נישט במקומו, קא משמע לן אז מען איז נישט חייב שחיטה חוץ אויף דעם און פינישט. גמרא ולוקמה כגון ששחטו חוץ לחומה שלא כנגד הפתח, פארוואס דארף רבי יוחנן זאגן אז מען האט עס געמאכט אין די חומה? קען זאגן אז מען האט עס געמאכט אפילו חוץ לחומה נאר שלא כנגד הפתח, ווייל די ווארט איז פרה אדומה דארף זיין אויף הר הזיתים, פונקטליך קעגן איבער די שער ההיכל, און אויב ס'איז נישט דארט, קעגן די שער המזרח, איז עס נישט גוט. איז אויב אזוי, זאג אז דאס מיינט חוץ לגיטא, חוץ למקומו, וואס מיינט חוץ למקומו? חוץ ממקום הראוי לו, וואס דאס איז אין נוכח פתח אוהל מועד. וואס דארף רבי יוחנן זאגן אז מ'איז אריינגעגאנגען חוץ לשטאט? ס'וואלט געווען די הוה אמינא פון זאגן אז ס'איז א פראבלעם, אפשר to the point פון שחיטה חוץ, וואלט געווען אפילו חוץ מחומת ירושלים. דאמר רב אדא בר אהבה, שחטו שלא כנגד הפתח פסולה, שנאמר, ושחט והזה, מה הזאתו דארף זיין כנגד הפתח, אף שחיטתו כנגד הפתח. וכי תימא דלא מקיש רבי יוחנן האלט נישט אין די לימוד פון רב אדא בר אהבה וועגן דעם דארף ער זאגן דווקא לפנים מן העיר ווייל ס'פעלט אים מחוץ למחנה. והא איתמר, שחטו שלא כנגד הפתח, רבי יוחנן אומר פסולה, ושחט והזה, ריש לקיש אומר כשרה מחוץ למחנה ושחט. ס'איז א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש רבי יוחנן האלט פסולה, ואיתמר נמי שרפו שלא כנגד הפתח רבי יוחנן אומר פסולה ורבי אושעיא אומר כשרה. רבי יוחנן אומר פסולה ושרף והזה, רבי אושעיא אומר כשרה על פשע ישרוף, מקום שפשע למיתה שם תהא שריפתו. Okay, ס'איז דא צוויי מחלוקת'ן, איינס בנוגע די שחיטת פרה אדומה און איינס בנוגע די שריפת פרה אדומה. איז בנוגע שחיטת פרה אדומה איז א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, ריש לקיש זאגט אז אפילו שלא כנגד הפתח די שחיטה דארף נאר די הזאה דארף זיין כנגד הפתח, אבער נישט די שחיטה, רבי יוחנן זאגט אז ושחט והזה אז אזוי ווי די והזה דארף זיין נוכח די פתח דארף די שחיטה אויך, און ס'איז מעכב און ס'איז פסול אויב נישט. און די זעלבע זאך זאגט רבי יוחנן אויף ושרף והזה אז די שריפה דארף אויך, קומט אויס אז אלע מעשי פרה לויט רבי יוחנן איז מעכב בדיעבד אז ס'מוז זיין נוכח פתח אוהל מועד, איז אויב אזוי פארוואס ווען רבי יוחנן דינגט זיך מיט ריש לקיש וואס מיינט מקום גיטו, וואס מיינט גיטו, פארוואס דארף ער זאגן לפנים מן החומה? רבי יוחנן האלט דאך אז אלץ פסול שלא כנגד הפתח, איך זאג אז ס'מיינט חוץ ירושלים, זיבן פיס אפגערוקט צו די רעכטע זייט. איז וואס איז פשט? גמרא. ניין ווייל דו ביסט געגאנגען, ס' sound ווי רבי יוחנן זאגט אז צען פיס אפגערוקט אפילו עס איז נישט כשר וואלט נישט געווען קיין הוה אמינא אז אז מ'איז חייב שחיטה חוץ. נאר אין לפנים מן החומה ווייל שטייט אין די תורה חוץ למחנה און דו האסט געמאכט לפנים מן החומה איז קען זיין אויף דעם איז מען חייב שחיטה חוץ. זאגט די גמרא פארוואס אויב דו האלטסט אז ס'איז מעכב און פסול בדיעבד איז וואלט איז ביידע ביידע די זעלבע. גמרא פארקערט. לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא חוץ לחומה דרחקה רחקה. דרחיקה רחקה. פשט איז אזוי. אוואדע די הוה אמינא וואלט געווען אזוי. די הוה אמינא איז אז דאס איז זיכער צען פיס אפגערוקט צו די רעכטע זייט אויב ס'איז נישט נוכח פתח אוהל מועד איז אוודאי איז עס פסול און אוודאי איז עס שחוטי חוץ. נאר אפילו לפנים מן החומה דקריבה קרבה אז דאס געברענגט נענטער צו די קדושה און נענטער צו די היכל. פשט אזוי שחוטי חוץ מיינט אז מ'האט עס אוועקגענומען פון די קדושה. עס קען זיין אז אויב דו האסט עס אוועקגענומען פון די קדושה אן ברענגן נענטער, אויב דו האסט עס סתם געמאכט פסול אן ברענגען נענטער, איז זיכער דא א הוה אמינא אז ס'איז שחוטי חוץ. אבער עס איז אבער דא א הוה אמינא אז אז וואס איז אויב דו האסט עס אוועקגערוקט פון די מקום הראוי, אבער דו האסט געברענגט נענטער צום אייבערשטן, האסט געברענגט אריין אין ירושלים אריין, עס איז נענטער צום היכל, עס איז נענטער צו די עזרה, עס איז נענטער, אפשר אפשר דארט. תתכשר, וואלט עס גאר געדארפט זיין כשר, קא משמע לן אז ס'איז כשר איז עס נישט, אבער שחוטי חוץ איז מען נישט חייב אויף דעם אויך נישט. פיין. איז דאס איז שיטת רבי יוחנן. so שיטת רבי יוחנן איז אז דו וואלסט געהאט א הוה אמינא אז לפנים מן החומה וואס איז נענטער צום היכל וואלט עס געדארפט וואלט זיין כשר, איז די הלכה איז אז כשר איז עס נישט, שחוטי חוץ ביסטו חייב גראדע נישט אויף דעם און נישט אויף די אנדערע אויך נישט, שחוטי חוץ איז נישט נישטא קיין נושא דא פון שחוטי חוץ. אפילו ס'איז דא א מקום גיטו וואס לויט רבי יוחנן איז מעכב די שחיטה, מעכב די שריפה, מעכב די הזאה, אלץ איז מעכב, אלץ דארף זיין בגיטו, אז מ'מאכט אינדרויסן, האסטו גארנישט אויפגעטון, אבער דו האסט נישט, אבער קיין כרת איז נישט דא. גייען מיר צוריק צו ריש לקיש. so דאס האבן מיר established רבי יוחנן'ס שיטה. אמר מר אמר לו רבי יוחנן ולא כל ארץ ישראל בדיקה, במאי קמיפלגי? על כרחך ריש לקיש האלט ארץ ישראל נישט בדיקה, איז דאס מיינט נישט בדיקה, ריש לקיש האלט אז גאנץ ארץ ישראל ספק טומאה? איז אזוי, מר סבר ירד מבול לארץ ישראל, מר סבר לא ירד. די שאלה איז צו די מבול איז געווען אין ארץ ישראל אדער נישט. וואס איז די שאלה? ווייל דארט ווי דא דא מבול איז דא טויטע קערפער פון די מתי המבול. איז איז די שאלה איז אויב ארץ ישראל האט אויך די פראבלעם וואס די גאנצע וועלט האט, אז ס'איז דא ספק מתי המבול. אמר רב נחמן בר יצחק, שנאמר געכט דרשי, בן אדם. פארוואס? האט די אייבערשטער דא אזא געארבעט די ניסי לגמרי, די אייבערשטער מאכט נישט קיין ניסים סתם אזוי, יעצט א פלאץ ווי מען האט נישט געוואוינט. פיין, מ'גייט אריין דא אין א גאנצע גרויסע שמועס. נו. שטארבסט נישט ווען די מבול איז געבליבן די זהב. זייער גוט. איז דא א פסוק אין יחזקאל, בן אדם, אמור לה, פאר ארץ ישראל, את ארץ לא מטהרה, א לאנד וואס איז נישט גערייניגט, לא מגשם ביום, לא גשמה ביום זעם, עס האט נישט גערעגנט אויף די אויף די יום זעם. איז רבי יוחנן סבר, וטמואים את מקרא. ארץ ישראל, מי לא מטהרה את? צו דען ביסטו נישט ריין? כלום יורדו עליך גשמים ביום זעם? דו ביסט דאך יא ריין, יא מיר איז א תביעה, צו דען ביסטו נישט ריין? דו האסט דאך נישט געהאט די גשם ביום זעם ממילא האסטו נישט די פראבלעם. דאס איז רבי יוחנן'ס נוסח. ריש לקיש זאגט ניין, כפשטיה. ארץ לא מטהרה את, דו ביסט א ארץ לא מטהרה. פארוואס? מי לא יורדו עליך גשמים ביום זעם? אוודאי האסטו אויך געהאט די גשמים ביום זעם. און אויב דו האסט געהאט די גשמים ביום זעם ביסטו ארץ לא מטהרה. יא, לויט רבי יוחנן איז ארץ לא מטהרה את? דו ביסט ארץ לא מטהרה? האלוי! דו האסט דאך נישט געהאט די גשם ביום זעם. און לויט ריש לקיש איז פארקערט. דו ביסט טאקע ארץ לא מטהרה. צו דען האסטו דען נישט געהאט די גשם ביום זעם? אוודאי האסטו געהאט. און וועגן דעם ביסטו טמא. על כל פנים, איז דאס די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. וועגן דעם זאגט ריש לקיש מקום הבדוק לה, אז מ'האט בודק געווען מפני קבר התהום, ווייל מ'דארף בודק זיין וואס איז יא געווען א מבול אין ארץ ישראל, ממילא יא דא מתי המבול אין ארץ ישראל, און רבי יוחנן האלט עס נישטא קיין מתי המבול אין ארץ ישראל, ממילא די גאנצע ארץ ישראל איז בחזקת בדיקה. איזהו ריש לקיש רבי יוחנן. חצרות בירושלים. איז א משנה וואס קומט ארויף אסאך מאל. און דאס איז די process, די procedure ווי אזוי מ'האט געמאכט א מעמד פרה אדומה. חצרות בירושלים בנויות על הסלע. ס'איז געווען חצרות מ'האט געבויט אויף סלע, דאס איז אויף bedrock, ממילא נישטא קיין ערד, ס'איז אויף שטיין, ותחתיהן חלל, און אונטער זיי איז hollow מפני קבר התהום, so ס'איז דא חלל, so אויב ס'איז חלל איז so אונטער די, הע? יא. ס'איז מסתם אויף די, צווישן די די סלע און אויף די און אויף די הייזער אפשר. אדער מיינט עס אונטער די סלע האבן זיי געמאכט כאילו מ'האט אריינגעדרילט, כ'ווייס נישט. okay. יא. אז אויב איז דא א קבר התהום, זאל זיין א טפח וואס איז מפסיק, זאל עס absorb ן, און און נאכדעם גייט שוין ארויף, מען האט געווארט אויף דיך איז א גוטע 10 מינוט. איז איך זיי זיי ווי שליים בניסן לסלב תחתיך חוץ מן הקבר התהום. און מביאין שם נשים מעוברות, מען האט דארט געברענגט נשים מעוברות ויולדות, און מגדלות שם בניהם. און דארט האבן זיי געברענגט זייער זון, מגדל געווען פאר פרה אדומה, און מביאים שוורים, און נאכדעם ווען די צייט איז געקומען האט מען גענומען שוורים, שוורים זענען גרויס און ריזיג, ועל גביהם דלתות, און העכער זיי האט מען געלייגט דלתות, איז די וואס דאס טוט אויף איז אז דאס create נאך א אוהל, וועגן דעם אפילו די שור גייט אריבער גיין א פלאץ ווי ס'איז דא א קבר התהום, איז די בויך פון די שור צוזאמען מיט די דלת, דאס וועט serve ן אלס א אוהל, און העכער א אוהל איז דאך נישטא קיין טומאה, right? so די אוהל absorb ט די טומאה, און העכער די אוהל איז נישטא קיין טומאה, און אזוי האבן די קינדער נישט געווען טמא. ותינוקות יושבין על גביהן, וכוסות לבן בידן, ימלאו וישבו במקומן, און מ'איז געגאנגען אנפילן פון די שילוח אין די וואסער, וישבו במקומן זיי צוריק גיין אויף די דלת און צוריק גיין. איז וואס זעסטו פון דעם? זעסטו פון דעם אז ארץ ישראל איז האט מען אויך מורא פון א קבר התהום. אמר רב הונא בריה דרב יהושע מעלה עשו בפרה. פיין. meaning ס'איז עקסטערע מעלה ביי פרה אדומה, בעצם איז מען נישט חושש א קבר התהום, און וועגן דעם אפילו מ'האט געטון, פשוט אזוי, אפילו איך בין מסכים אז מ'דארף טון וואס מ'דארף טון, אבער מ'איז נישט חושש, פשט אז דו האסט א הוה אמינא אז חוץ מגיטו איז עס קבר התהום. מ'איז נישט חושש. יעצט אוודאי מעלה עשו, אבער ס'איז נישט ווייל ס'איז עכט דא א חשש. ס'איז נישט דא קיין עכטע חשש, מ'מאכט א מעלה ווען מ'קען. א חומרא. מ'האט געמאכט אנדערע קולות, אבער ניין, מ'מיינט ס'איז א חומרא. יא. איז ווער וועכן ריש לקיש. פעם אחת, פעם אחת מצאו עצמות בלשכת דיר ווייצן. מ'האט געטראפן ביינער, וביקשו לגזור טומאת ירושלים. זיי האבן געוואלט גוזר זיין אז ירושלים איז בחזקת טומאה. טמא. עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בושה וכלימה לנו לגזור טומאה על עיר אבותינו. אין מתי מבול. ווי זענען די מתי מבול? אין מתי נבוכדנצר. ווי זענען די מתי נבוכדנצר? so יעצט דאס קען מען לערנען ביידע וועגן. איז אזוי. זאגט ר', טענה'ט ר' יוחנן בן ריש לקיש אזוי, מדקאמר הכי, ער וויל דאך דא מאכן א case אז ארץ ישראל, אז ירושלים איז בחזקת נישט טמא. איז ער בחזקת נישט טמא און ער ברענגט ארויף די מתי מבול, על כרחך מיינט ער צו זאגן אז די מתי מבול, איי איי ווי זענען זיי? זיי זענען נישט דא. פארוואס זענען זיי נישטא? ווייל ס'איז נישט געווען קיין מבול. איז לאו למימרא דלא הוה, אז ס'איז נישט דא, אז די מתי מבול זענען נישט דא, ווייל אויב יא וואס ברענגט ער זיי ארויף? זאגט אים ריש לקיש איך פארשטיי נישט, איז לטעמיך הרוגי נבוכדנצר הכא נמי דלא הוה? ס'איז נישט געווען קיין נבוכדנצר, הרוגי נבוכדנצר אין ירושלים? פארקערט, נאך ווי, דא איז געווען אלע הרוגי נבוכדנצר. אלא הוה ופנינו, הכא נמי הוה ופנינו. זיין point איז אז די מתי מבול און די מתי נבוכדנצר וואס זענען געווען דא, האט מען דאך אוודאי מפנה געווען. און אויב מ'האט עס מפנה געווען איז אויב אזוי וואס ביסטו וואס האסט דיך יעצט דערמאנט גוזר זיין טומאה? אונז זעמיר שוין 400 יאר אריין נאך די מתי נבוכדנצר, על כרחם פון דעם אז אונזערע זיידעס האבן דא געברענגט קרבנות איז ווייל זיי האבן מפנה געווען די פלאץ פון די מתים, איז אויב אזוי וואס גייסטו יעצט גוזר זיין טומאה על ערש אבותינו? זאג מיר איך פארשטיי נישט, ואי אפני איז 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 דאך הא אפני, פארוואס ביסטו עס מוחק? אה, איז רשי נעמט עס ארויס. איז רשי, אה, לויט רשי פשט אזוי, אז אז נהי דאיפני מירושלים, מכול ארץ ישראל לא יפנה. so, פשט אזוי, פון פון איז אזוי, ירושלים proper איז טאקע איפני, דארט ווען מ'גייט ירושלים וואס דארט קען מען עסן קדשים מעשר שני, און און ס'טוט זיך דארט קרבנות מיט אלעם, ירושלים האט מען מפנה געווען פון מתים אינגאנצן. אה, איין מינוט, איז דאס די פראבלעם דא. איז ירושלים האט מען מפנה געווען אינגאנצן, עד הסוף. so ירושלים האט נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז, די פרה אדומה מאכט מען דאך אינדערויסן פון ירושלים. און דארט לא יפנה, יא, אינדערויסן פון ירושלים איז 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 דארט קען זיין ס'דא מתי מבול ס'דא מתי נבוכדנצר, און ממילא פאר פאר די און ממילא זאגט רבי זאגט ריש לקיש אז דאס איז גערוקט ממקום הבדוק לא איז א פראבלעם. רבי יוחנן, איכא דאמרי אז די אז עס גייט פארקערט, איכא דאמרי אז לכתחילה דאס איז געווען א ראיה פון ריש לקיש. אז ריש לקיש דרבי יוחנן, אין מתי מבול אין מתי נבוכדנצר, מאי לאו מדאני הוה מיט דאס אז נבוכדנצר איז געווען, איז הני נמי איז הני נמי הוה. איז אויב אזוי איז איז מתי מבול איז אויך געווען אויף ירושלים. אין ארץ ישראל. זאגט רבי יוחנן צוריק, ניין מדעירי' כדי זאג דאס. פיין. איז וכל אשר חרוב במעשי. אז ס'איז געשטארבן אלע בחרוב. בשלמא לדידי דמינא ירד מבול לארץ ישראל משם חמייס. זאגט ריש לקיש בשלמא לויט מיך איז געווען א מבול אין ארץ ישראל, איז כל הבשחרבה מתו אפילו אין ארץ ישראל, אלא לדידך אמאי מתו, פארוואס זענען געשטארבן אין ארץ ישראל ביי די מבול לויט דיך איז דאך נישט געווען קיין מבול אין ארץ ישראל, זאגט אים רבי יוחנן צוריק משום הבלע, וועגן זיי האבן זיך דערשטיקט אין די לופט, נישט פון די וואסער פון די לופט, כדרב חסדא אמר רב חסדא בריתכין קלקלו בריתכין נידונו, אז זיי האבן געזינדיגט בריתכין, דאס איז מיט די מיט די עבירה, איז איז בריתכין נידונו, און ממילא איז משום הבלע פון די מבול אין די גאנצע וועלט, איז זענען געשטארבן אין ארץ ישראל אויך. כתיב הכא וישכו המים, וכתיב התם וחמת מלך שככה, איז דאס מיינט הייס אזוי ווי דארט איז שככה, פיין. איכא דאמרי איז רבי יוחנן ריש לקיש בכל אשר רבי מייסי בשלמא לדידי דאמינא לא ירד מבול ארץ ישראל משום הכי הוה חרבה אלא לדידך מאי חרבה יא בשלמא לויט מיך בכל אשר חרבה מתו ווייל ס'איז נאך געווען איין פלאץ אין די וועלט וואס איז געווען חרבה דאס איז ארץ ישראל און אפילו דארט מתו משום הבלע אבער לויט דיך וואס הייסט בחרבה איז דאך נישטא קיין חרבה פשוט איז זייער פשוט חרבה שהיתה מעיקרא די חרבה פון נעכטן מכל אשר מכל בחרבה כל אשר חרבה אלץ וואס איז נעכטן געווען בחרבה די גאנצע וועלט וואס איז געווען בחרבה איז מתו. אבער היינט איז דאך נישטא קיין חרוב. ואמאי קרא לה חרוב? פארוואס דארף מען זיי רופן חרוב? דכי רב חסדא אמר רב חסדא, בדור המבול נגזרה גזירה על דגים שבים. שנאמר בכל שבחרוב מתו ועל דגים שבים. אז נאר דער וואס איז געווען מעיקרא בחרוב מתו. אבער די זענען געווען מעיקרא בים, זיי זענען לא מתו און די דגים זענען נישט געשטארבן. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לא ירד מבול לארץ ישראל היינו דקם רימה התם. ס'איז דא איין בעל חי וואס מ'האט נישט ווי אים אריינצולייגן אין די תיבה, ער איז צו גרויס. דער רימה, דער ראם. און עס איז אביסל fantastical די די גמרא דא, איז א רבה בר בר חנה גמרא, אבער פיין, עס איז בעצם איז א, עס איז א א א monster, דאס וואס די גמרא רבה בר בר חנה describe ט איז נישט קיין, לכאורה נישט קיין מציאות'דיגע פיגור דער ראם, אפילו א ראם איז א בעל חי, א physical בעל חי, אבער די proportions וואס ער רעדט פון זענען מיילן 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 גרויס, וואס איז. ניין, מען רעדט נישט פון dinosaurs, מען רעדט פון א בעל חי וואס איז טויזנט מייל גרויס, right? So מען רעדט פון עפעס וואס obviously איז געבויט אויף א אויף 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 א עכטע בעל חי, ווייל ס'איז דא א ראם, יא? א ראם איז א איז א איז איינע פון די כשר'ע חיות. אה, so ס'איז גע base ט אויף א דאס, און ס'איז גענומען צו completely fantastical proportions. אבער למעשה די גמרא רבה בר בר חנה זאגט אז ער האט געזען די גרויסע ראם און ווי גרויס ער איז, און די גמרא שאלה דא איז ווי האט ער אריינגעפיט אין די תיבה. איז די גמרא אזוי, בשלמא אויב עס איז נישט געווען קיין מבול אין ארץ ישראל דער ראם איז געווען אין ארץ ישראל, זעט זיך אויס ער איז אזוי גרויס אז אים האט די הבל נישט געבאדערט. אבער אלא מאן דאמר ירד רימה היכי קם, אמר רבי ינאי גיריות הכניסו בתיבה, די קליינע babies האט מען אריינגענומען אין די תיבה. ואמר רבה בר בר חנה לדידי חזי לי ארזילא דרימא בת יומא, א קליינע baby וואס איז געווען א טאג אלט, והוה כארטבא, איז געווען גרויס ווי ארטבא, וארטבא הוה, וארטבא כמה הוה ארבעים פרסה, און משכיה דצווארא אין די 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 הויט פון די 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 צוואר פון די די neck פון די קליינע baby בת יומא איז געווען תלתא פרסי, מרבעתא דרישא פרסה ופלגא. יא, די קאפ איז געווען א פרסה ופלגא, די האלז איז געווען תלתא פרסי, די גוף איז געווען פערציג און פערציג פרסה. רמא כוה וסכא ירדנא, ער איז געגאנגען בזכות האט צושטאפט די גאנצע ירדן, די ביסל די דאס איז געווען פון א תינוק א תינוק בן יומו, כ'מיין ווי קען ער אריינפיטן אין די תיבה, אמר רבי יוחנן ראשו הכניסו לתיבה, ואמר מר מרבעתא דרישא פרסה ופלגא, יא, די קאפ קען דאך נישט אריינפיטן, אלא ראש חוטמו הכניסו לתיבה. איי ואמר רבי יוחנן לא ירד מבול לארץ ישראל, פארוואס דארף רבי יוחנן פארענטפערן אז ראש חוטמו האט מען אריינגעלייגט אין די תיבה, רבי יוחנן האלט דאך אז לא ירד מבול לארץ ישראל, קען ער זאגן אז די גאנצע ראם איז געווען אין ארץ ישראל. זאגט מיר לדברי ריש לקיש קאמר, זאגט מיר והא קא סגיא תיבה, די תיבה רוקט זיך און זיין נאז גייט זיך ארויסרוקן פון פלאץ, אמר ריש לקיש קרניו קשרו בתיבה, מען צוגעבינדן די קרניים צו די תיבה, און ממילא איז נישט געווען קיין פראבלעם. ואמר רב חסדא, אנשי דרמל בריתכין קלקלו בריתכין נידונו, און ממילא וואלט פארברענט געווארן פון די וואסער, און ממילא וואס וועט דיך עס העלפן? און דער תימח זאגט מיר די תיבה היכי סגיא, פארוואס איז די תיבה נישט צוגעגאנגען פון די היץ? ועוד דוגמא מלך הבשן היכי קאי, ער איז דאך געווען אינדרויסן פון די תיבה. ווען די נס נעשה שתני בצידי התיבה, און ממילא איז איז דאס געווען. די גאנצע גמרא איז פאר שטיקלעך תורה געמאכט, meaning נישט נאר שטיקלעך, ס'איז געמאכט לדעתי, און לכאורה אנדערע מפרשים אויך, צו פארשטיין די גאנצע dialogue, די גאנצע conversation, די גאנצע זאך, על פי פנימיות, ווייל לכאורה די קשיא איז נישט קיין קשיא, תירוץ איז נישט קיין תירוץ, whatever, פיין. אין any case, ריש לקיש, נע די מבול, יורד מבול לארץ ישראל, ולא פש. די ביינער זענען נישט געבליבן אין ארץ ישראל. פארוואס? דאמר ריש לקיש למה נקרא שמה מצילה? פארוואס הייסט בבל א מצילה? שכל מתי המבול ניצ נצטלו לשם, ווייל אלע מתי המבול זענען אנגעקומען צו א valley, און ממילא אלע מתי המבול האבן אריין גע drain ט אין ארץ ישראל, אין בבל. און ממילא איז גארנישט איבערגעבליבן אין ארץ ישראל, ווייל אפילו די אלטע פשט אזוי ריש לקיש זאגט. אז היות ס'איז יא געווען א מבול אין ארץ ישראל, און ממילא ארץ ישראל האט א פראבלעם פון פון קבר התהום. אבער ס'איז נישט אמת, ווייל ריש לקיש אליין זאגט אז ס'האט געדרעינט די ביינער קיין בבל. ורבי יוחנן מלמד כשמה שינה, שכל מעשה מבול נהר ראשון, זאגט מיר אי אפשר להדבק, עפעס האט דאך מסתם געבליבן, און ממילא איז עס אויב דו האלטסט געווען א מבול אין ארץ ישראל האסטו א פראבלעם. אמר רבי אבהו לא כשמה שינה, שמנהרת אשירהו, ס'האלט זיך נישט קיין עשירים דארט אין בבל. זאג מיר רבי חזינא דאהבה, איז דאך יא דא, זאג מיר תלתא דרי למשכא, דריי דורות האלט זיך נישט קיין עשירות דארט און יא פיין. אמר רבי אמי, כל האוכל מעפרא של בבל, כאילו אוכל בשר אבותיו. איינער עסט מעפרא של בבל, איז כאילו אוכל בשר אבותיו פון די מתי המבול. תנא נמוך כל האוכל מעפרא של בבל, כאילו אוכל בשר אבותיו. ויש אומרים כאילו אוכל שקצים ורמשים. אז ער עסט שקצים ורמשים, וואס זיי האבן אויפגעגעסן פון די מבול. okay, גיימער ווייטער. שנאמר שעיר המשתלח. אונז האבן דאך סייווי נישט קיין מנין, און פיין, לאמיר גיין. אז שעיר המשתלח וואלט געווען א הוה אמינא אז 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 מ'איז חייב שחוטי חוץ, איז עס שטייט אין פסוק להשם אז אז נישט. right? וועלכע פסוק שטייט? וועלכע פסוק ברענגט די משנה אויף דעם? ניין, ער ברענגט א פסוק ווייל פסח המועד לא הביאו, אז כל שראוי לבא פסח המועד, אין חייבין עליו, און היות אז שעיר המשתלח באלאנגט נישט צו פסח המועד, איז מען ממעט פון דער פסוק אז מען איז נישט חייב שחוטי חוץ. זאג מיר רבינו מני, או קרבן, שומע אני, אז מען, יא, מען רעדט דאך דארט אז מען איז חייב ווען מען ברענגט א קרבן בחוץ, אפילו קדשי בדק הבית, שנקראו קרבן, שנאמר ונקריב את קרבן השם, אז קדשי בדק הבית הייסט אויך קרבן, איז אפשר זאל מען זיין חייב שחוטי חוץ אויב איינער שעכט א א בהמה וואס האט קדושת בדק הבית, תלמוד לומר פסח המועד לוויו, מי שראוי להביא פסח המועד, יצא קדשי בדק הבית שאין ראויין. איז הוציא את אלו שאין ראויין, ולא יוציא שעיר המשתלח שראוי להביא פסח המועד. זאגט די גמרא okay, אבער וואס איז מיט, איז דאס איז קדשי בדק הבית, אבער וואס איז מיט קדשי וואס איז מיט שעיר המשתלח וואס איז יא ראוי להביא פסח המועד? וואלסטו געוואלט מיינען אז שעיר המשתלח אפילו איז ראוי אז היות ער איז ראוי להביא פסח המועד אז אויף אים איז מען יא חייב, תלמוד לומר להשם לא שעיר המשתלח שאינו מיוחד להשם. ווייל ער גייט נישט מיוחד להשם ווייל מען ווארפט אים אראפ פון די בארג און מען גייט נישט ברענגען אלס א קרבן. למעשה איז געשטאנען אין אונזער משנה שטייט אז שעיר המשתלח איז נישט ראוי להביא פסח המועד, און אין די ברייתא שטייט אז שעיר המשתלח איז יא ראוי להביא פסח המועד נאר מען איז ממעט להשם. מאך אפ, איז שעיר המשתלח ראוי להביא פסח המועד אדער נישט? זאג מיר איז זייער simple, ס'ווענדט זיך ווען. לא קשיא, כאן קודם הגרלה כאן לאחר הגרלה. פאר די גורל איז ער ראוי להביא פסח המועד, מ'דארף ברענגען פסח המועד. נאך די הגרלה דארף מען, האט ער שוין נישט קיין שום use, און נאך נאכן נאכן גורל, נאך מ'זאגט לעזאזל, קען מען אים אוועקטראגן, און ממילא אויב מ'האט אים גע'שחט'ן פאר די הגרלה, דארף איז איז מען אים ממעט פון די פסוק פסח המועד ווייל ער איז ראוי להביא פסח המועד פאר די גורל. נאך די הגרלה וואס מ'האט שוין געטון וואס מ'דארף טון, נעשה מצוה, יעצט איז ער שוין נישט ראוי להביא פסח המועד, יעצט איז ער אבער להשם איז מען אים ממעט ווייל יעצט איז ער נישט ראוי להשם. גמרא אחר הגרלה נמי איכא וידוי, גמרא okay, אמר ר' מנא לא קשיא כאן קודם וידוי כאן לאחר וידוי, פאר וידוי איז ער ראוי להביא פסח המועד, נאך וידוי איז מען ממעט פאר להשם. הרובע והנרבע, הרובע והנרבע איז די הלכה איז מען ממעט פון וואס וועלכע פסוק? פון א אנדערע פסוק, נישט פון פסח המועד, פון לפני משכן השם, שאין ראוי להביא לפני משכן השם, גמרא איך פארשטיי נישט. נאמען טייפ איך דעם פסח המועד, קענסט דיך ארויסנעמען די זעלבע פסוק, ער איז דאך אויך נישט ראוי לפסח המועד, וואס דארפסטו זוכן א נייע פסוק, די זעלבע פסוק וואס האט געארבעט פריער ארבעט יעצט, אז הרובע און הנרבע זענען נישט ראוי לפסח המועד, זאלסטו ממעט זיין אז any זאך וואס איז נישט ראוי לפסח המועד איז נישט נישט קיין שחוטי חוץ. אמר בשלמא הרובע והנרבע, משכחת ליה, דאקדישינהו מעיקרא והדר רבעוה, פשט אזוי, ס'קען זיין אז דו האסט א בהמה וואס איז א כשר'ע קרבן, און דו האסט געזאגט הרי זה עולה, און יעצט איז איינער געגאנגען און האט רובע געווען די בהמה, איז דאס א מציאות'דיגע איסור, און ממילא דאס קען חל זיין אפילו אויף א בהמה וואס איז געווען ראוי להביא פסח המועד. so דו האסט א בהמה וואס איז ראוי להביא פסח המועד, און יעצט האט איינער רובע געווען די בהמה, איז די בהמה געווארן פסול. דו קענסט נישט ממעט זיין זאגן נישט ראוי להביא פסח המועד, ווייל די בהמה בעצם איז יא ראוי להביא פסח המועד at a certain point אין time. און ממילא פאר אים דארף מען האבן א אנדערע פסוק. איז בשלמא הרובע והנרבע משכחת לה, דאקדישינהו מעיקרא והדר רבעוה. און ממילא קענסטו נישט נוצן די פסוק אויף פסח המועד ווייל די בהמה איז געווען at a certain point, די קרבן איז געווען א קרבן וואס איז ראוי להביא פסח המועד, דארפסטו זוכן א נייע פסוק אין משכן השם אז ער דארף יעצט זיין ראוי להביא משכן השם. אלא מוקצה ונאבד, מוקצה ונאבד מיינט איינער מייחד די בהמה פאר עבודה זרה איז ממה נפשך. אויב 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 איז ער אויב ניין די קען אין אדם אין אדם עושה דבר שאינו שלו איז איז אזוי איינמאל דו זאגסט הרי זה עולה איז עס א עולה. איז האסט האסט איז באלאנגט עס פאר די מזבח, האסטו שוין נישט קיין אויטאריטעט, עס איז נישט דיינס, יא פשט איז איך קען נישט נעמען דיין דיין any עבודה זרה איז אסור בהנאה, איך קען זיך בוקן צו דיין קאר און יעצט וועסטו דארפן ארויסווארפן דיין קאר? לא יעלה על הדעת, right? איינער דא איז עושה דבר שאינו שלו, איז אויב אזוי איז ביי עבודה זרה מוקצה ונאבד איז מה נפשך, אויב אויב רעדט מען פון א בהמה וואס מען האט נאכנישט געדינט איז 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 אויב איז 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 עס ראוי לבא פתח אוהל מועד. מיינט עס גייט אייביג זיין ראוי לבא פתח אוהל מועד. אפילו דו האסט עס היינט געדינט עס איז אויב אויב ס'איז דיינס, פשט אזוי, אויב דו האסט עס געדינט ווען ס'איז געווען דיינס, איז דעמאלטס איז עס נישט ראוי לבא איז עס קיין נישט חל קיין קדושה אויף דעם. right? יעצט און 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 אויף און דעמאלטס קענסטו נוצן די פסוק פתח אוהל מועד, right? ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען ראוי לבא פתח אוהל מועד. אויב, איין מינוט, אויב דו האסט עס געבוקט צו דעם נאכדעם וואס דו האסט עס מקדיש געווען, איז שוין נישט דיינס, ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער, איז אויב אזוי קענסטו שוין נישט אסר'ן. איז פארוואס דארפסטו א ממה נפשך, פארוואס דארפסטו א נייע פסוק? זאגט די גמרא, בקדשים קלים, אליבא דרבי יוסי הגלילי דאמר קדשים קלים ממון בעלים היא. אז מ'רעדט פון א שלמים, א שלמים איז ממון בעלים, לויט רבי יוסי הגלילי, so דו האסט געזאגט הרי זה שלמים, דו האסט דיך געבוקט צו דיין אייגענע שלמים, און יעצט, אה פיין, יעצט אזוי, פתח אוהל מועד קענסטו נישט נוצן, ווייל דאס at a certain point איז געווען א קרבן וואס איז ראוי לבא פתח אוהל מועד. נאר ס'איז יעצט נאר יעצט איז נישט ראוי לבא למשכן השם, און ממילא איז beautiful. דתניא מעלים על בשם, מ'רעדט דארט פון שבועות און א שבועה נישט חל אויף הקדש, אבער בשם איז אמאל יא, לרבות קדשים קלים, שם ממונו שם ממונו דברי בית הגלילי. זאגט די גמרא okay, לסיכום, הלכך, רבעי ונר, so אונז קען מען דא רעדן פון בהמות וואס מ'האט מקדיש געווען אין א certain point, again, פארוואס דארפן אונז האבן א פסוק נישט אויף פתח אוהל מועד, ווייל מ'רעדט פון קרבנות וואס זענען געווען ראוי לבא פתח אוהל מועד, so מ'קען נישט נוצן פסוק, מ'רעדט פון קרבנות זענען געווען קודש, און נאכדעם האט מען עס געטשעפעט, ווי אזוי? איז אזוי, רבעי ונר ביי דבר ערווה, ס'ווערט בפועל אסור, מוקצה ונאבד, עבודת כוכבים, בקדשים קלים. okay, דאס איז beautiful. בקדשים קלים, ממונו של אדם, עס גע'אסר'ט נאכדעם, און ממילא רעדט מען פון קרבנות זענען געווען at a certain point ראוי לבא פתח אוהל מועד דארף מען האבן א נייע פסוק משכן השם. אבער אתנן ומכירה כלאים יוצא דופן, איז וואס וויאזוי קען מען רעדן פון אזא situation? די בהמות קען זיך גארנישט טוישן, ווייל מה נפשך, אויב איז ער קודש קענסטו שוין נישט transfer ן, בקיצור, די גייסט, אויב ס'איז, די רגע וואס ער ווערט קדוש, איז מנהג אזוי, א כלאים מיט א יוצא דופן קען קיינמאל נישט ווערן קיין קדוש, ס'קען נישט, ער איז געבוירן אין א situation וואס איז נישט ראוי לבא פתח אוהל מועד, so ווי האסטו, פארוואס קענסטו אים נישט ממעט זיין פון פתח אוהל מועד? יא, ער איז געבוירן נישט ראוי לבא פתח אוהל מועד, און ער איז קיינמאל נישט געווען ראוי לבא פתח אוהל מועד. זאגט די גמרא בוולדות קדשים, כתוב ולדי קדשים באביו זענען קדושים, אז ולדות קדשים פשט אזוי, זיין מאמע איז א קרבן, זיין מאמע איז א קרבן, און ער און ער איז נאך נישט קדוש, ער גייט ערשט ווערן קדוש ווען ער ווערט געבוירן, יא? איז יעצט איז אזוי, אויב אויב ס'איז איז אויב באביו זענען קדושים, איין מינוט, גיב מיך א second. זאגט אזוי אז אז ער ווערט נישט פסול ביז ער ווערט געבוירן. so בשעת איז ער געווען במעי אמו, לאמיר זאגן מ'האט עס גע transfer ט אלס א מכירה אין א אתנן אין במעי אמו, יא meaning מ'האט גע transfer ט די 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 קרבן, די יא איינער האט געגעבן די עובר אלס א אתנן. so איז אזוי, ער איז געווען ראוי at יענע point ווען ער איז געווען במעי אמו, און ממילא איז ער יא געווען ראוי לבא פתח אוהל מועד, און פסול ווערט ער נאר ווען ער ווערט געבוירן, און ממילא so ער איז אויך געווען at a certain point ראוי. דאס איז די תירוץ. לאמיר גיין נאך אפאר שורות, ווייל מ'האט דאך anyway נישט קיין מנין. איז, און דאס איז די היינטיגע דף קי"ד. און ממילא האבן אונז, מ'איז אויפגעקומען מיט כל מיני בהמות וואס זיי טשעקן אלע, זענען געווען ראוי לבא פתח אוהל מועד דארף מען האבן א נייע פסוק, און ממילא האט מען א פסוק פון משכן השם. okay. בעלי מומין עוזב את בנו. מ'האט דריי מחלוקת'ן איינס נאכן צווייטן פון רבי יוסי פון רבי שמעון און די חכמים וועגן א בהמה וואס האט א מום עובר, די בהמה וואס at this moment איז נישט כשר. יא, צו ס'איז ווייל עוזב את בנו, צו ס'איז ווייל ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, יא ווייל ער איז א תור און ער נאכנישט די עידזש, אדער ווייל ער האט א בעל מום עובר, איז אויף די אלע cases האט די חכמים געהאלטן אז אפילו נישט דא קיין לא תעשה, און רבי שמעון האט געהאלטן אז ס'איז נישטא קיין כרת אויב איז דא א לא תעשה. וצריכים דארף האבן אלע cases. די תנא בעלי מומין עוברין, משום דמיעסא, א בעל מום איז מואס. און ממילא דארט זאגן די חכמים אז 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 מ'איז נישט עובר אפילו א לא תעשה. ווייל ס'איז גארנישט, ס'איז נישט בכלל אין די סוגיא. אבל תורין דלא מאיסא, דארט איז די אין מומין בעופות, און און דאס איז סך הכל א תורין, ס'האט נישט מיט דעם. תורין איז נאכנישט די צייט, right? ס'איז נישט מואס. א בעל מום איז מואס צו ברענגען לפני השם. וועגן דעם זאגן די רבנן ער איז אזוי מואס אז דו האסט גארנישט געטון אן עבירה אויב דו האסט אים געברענגט בחוץ. אבער א תור וואס איז נישט מואס, איז סך הכל נאכנישט די עידזש. איז דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. אימא דחכמים מודו ליה לרבי שמעון איז דא א לא תעשה. ואי תנא תורין משום דלא חזי ואידחי. אז ער איז אז ער ווען ס'שטייט ווען נאר תורין איז דארט איז בכלל נישט דא קיין מום, בכלל נישט דא קיין איסור, ווייל ער איז קיינמאל נישט געווען ראוי. אבל בעל מומין דאיחזי ואידחי, ער איז געווען ראוי, האט א מום עובר, right? ער האט א cut, whatever ס'איז, און ס'גייט זיך היילן, whatever איט איז, איך ווייס נישט די אלע מומין, אבער ער איז געווען ראוי, פשט אזוי, די מער ראוי ער איז, איז די מער, איז איז די מער, די מער מקום איז דא, די מער קדוש ער איז, די מער איז אין די סוגיא, איז א א עוף וואס איז קיינמאל נישט געווען אין די סוגיא, אים איז נישטא קיין לא תעשה, אבער איינער וואס איז געווען נעכטן ראוי און מארגן גייט ער זיין ראוי, עס קען זיין דא זענען דאך מוצאי רבי שמעון איז דא א לא תעשה, אימא דמודה ליה רבי שמעון לרבנן. אה, ניין איך האב געזאגט פארקערט. אימא דמודה ליה רבי שמעון לרבנן. בעל מומין דאיחזי ואידחי. פארוואס? אה, איך האב געלערנט פארקערט. Sorry. זיי לערנט א פארקערטע סברה. So דאס איז א פארקערטע סברה. So ווען ס'שטייט ווען נאר די עופות, וואלט איך געזאגט אז היות ער איז קיינמאל נישט געווען ראוי, וועגן דעם זאגט רבי שמעון אז ער איז בלא תעשה, ווייל ער גייט איין מה שאין כן אין א אופן ווי ווי ער איז נדחה געווארן, אה דאס איז די ווארט, יא דאס איז אזוי ווי די אלע בעלי חיים נדחים, עפעס וואס איז געווארן rejected נאכדעם וואס איז געווען ראוי, איז אסאך מער serious, איינער וואס איז בכלל קיינמאל נישט געווען ראוי דארט איז רבי שמעון מודה, כאילו, אזוי וואלט איך געמיינט, און פיין, ואי תנא היינו טעמא משום פסולא דגופיה, ביידע האבן זיי דא א פסול אין די גוף, צו ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, ער איז נאכנישט אלט גענוג, אדער ווייל ער האט א מום, עס קען זיין דארט זאגן די חכמים אז ס'איז גארנישט, meaning אז ס'איז אפילו נישט קיין לא תעשה, אבל עוזב את בנו דפסולא מעלמא קאתי ליה, וועגן ער איז נישט בעצם עוזב את בנו, עס איז גארנישט wrong מיט די בהמה, סך הכל מ'האט געשחט'ן זיין מאמע היינט. אימא מודה ליה לרבנן רבי שמעון אז דארט איז יא דא א איסור, צריכא, וועגן דעם דארף מען אלע דריי cases, ושלום.